ऐना ऐना राखेको ठाउँ हो यो गाइस यहाँ Hello everyone, Namaste, I am Suman Gharti. Welcome back to Gharti Vlog. Rame Chapra, Sindhuli ko beach ma parne rahecha, mulkot bhanne thau ma. Bibi Ratmar ko yo. Sinaru. Tara rati bhaisakyo, 5 bhaisakyo. Guys, puri aina aina bhako thau hu yo chai. Dami chai, babal cha. आइने आइना राखेको ठाउँ हो यो गाइस यहाँ चाहिँ पहिला बसबाट एक्सिडेन्ट भएर चाहिँ हैन यो मन्दिर बनाएको रे मलाई चाहिँ एक्ज्याक्टली यसको बारेमा चाहिँ मलाई राम्रो थाहा छैन आइने आइना आइने आइना छै डोन्ट फर्गेट टु सब्स्क्राइब आवर च्यानल एन्ड क्लिक द बेल आइकन Ramayana, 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 Sajama, Ramayana